M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lolemba pa 3 April chaka cha 2023. Tawiyamba Mulungu Woyera tsiku la dzulo. Ambuye Yesu tikuyenda nawo tikuwaperekeza kupita ku Gologota. Mwakonzeka bwanji kuti muyende ndi Ambuye Yesu, kuti mudzalandire madalitso amene Pasaka kuka kwa kufa kwa Ambuye Yesu amapereka, amatsanyulira kwa iwo amene akonzeka kulandira madalitso. Lero mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya. Tikumbukire kuti masiku awiri atatu anayi akubwerawa tiona ija amanena kuti Poems of the Suffering Servant, mtumiki wovutika wachauta. Ndipo lero tikuona ndime yoyamba, mawu oyamba kuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 42 ndime ya 1 kulekeza 7. Nayu mtumiki wanga amene ndimanchirikiza, ndidansankhula ndimakondwera naye. Salimo yathu ndi Salimo namba 27. Chauta ndiye amene amandiunikira ndi kundipulumutsa. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Posha Namakwa kuchokera ku St. Bernadette Parish mu Diocese ya Mzuzu. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 12 ndime 1 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale tisinkhe limodzi pamene tikuyenda nawo Ambuye kupita ku Gologota kuti atipatse chipulumutso. Mawu a m'buku loyera, mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Yesaya 42 ndime 1 mpaka 7. Chauta akuti, nayu mtumiki wanga amene ndimanchirikiza, amene ndasankhula, amene ndimakondwera naye. Ndayika mzimu wanga mwa iyeyo, ndipo adzaweruza anthu a mitundu yonse mwachilungamo. Sadzafuula kapena kukweza mawu, mawu ake sadzamveka mu msewu. Bango lopindika sidzalithyola, moto ozilala sadzawuzima. Adzabweretsa chilungamo mokhulupirika, sadzafowokera kapena kutaya mtima, mpaka atakhazikitsa chilungamocho pa dziko lapansi. Maiko akutali akuyembekeza malamulo ake. Mulungu chauta adalenga zakuthambo ndi kuziyalika. Adalenga dziko lapansi ndi zonse zimene limabereka. Adapasa mpweya kwa anthu okhala m'dzikomo, ndi kuninkha moyo kwa onse oyendamo. Iyeyo akunena kuti, ine chauta ndakuyitana kuti ukhazikitse chilungamo. Ndakugwira padzanja ndi kukusunga. Ndakusankhula kuti ukhale chipangano kwa anthu, ukhale kuwala kowunika anthu a mitundu ina. Udzatsekula maso anthu akhungu, udzamasula akayidi ndende, udzatulutsa ndende anthu okhala mu mdima. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 12 ndime 1 kulekeza 11. Atatsala masiku asanu ndi limodzi kuti chifike chikondwerero cha Pasaka, Yesu anadza ku Betaniya, kumene kunali Lazaro uja amene iye adamuukitsa kwa akufa. Adamukonzera Yesu chakudya kumeneko, ndipo Mariya anali kumtumikira. Lazaro anali mmodzi mwa amene anali kudya naye pamodzi. Mariya adatenga muyeso umodzi
wa mafuta enieni onunkhira a mtundu wa narido amtengo wapatali, nadzodza mapazi a Yesu ndi kuwapukuta ndi tsitsi lake. Nyumba yonse idadzaza ndi fungo la mafutawo. Koma Yudasi Iskarioti, mmodzi mwa ophunzira a Yesu ndi amene anali kudzampereka kwa adani ake, adati, kodi bwanji sanagulitse mafutawa makwacha 30 ndi kupatsa ndalamazo anthu osauka? Adatero osati chifukwa chodera nkhawa osaukawo, koma chifukwa anali mbala. Iye ankasunga thumba la ndalama namabamo. Yesu adati, mlekeni mafutawa asungire tsiku loyika maliro anga, pakuti osauka muli nawo nthawi zonse, koma ine simudzakhala nane nthawi zonse. Ayuda ambirimbiri atamva kuti Yesu ali ku Betaniya adapita kumweko. Sadapiteko chifukwa cha Yesu yekhayi, komanso kuti akaone Lazaro uja amene adamuukitsa kwa akufa. Koma akuluakulu ansembe adapangana zoti aphe ndi Lazaro yemwe, pakuti chifukwa cha iyeyo Ayuda ambiri anali kuwachokera nakhulupirira Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Naye mtumiki wanga amene ndimanchirikiza, amene ndidansankhula, amene ndimakondwera naye. Powaperekeza Ambuye Yesu ku Yerusalemu ku Gologota kuja, mawu akumveka kuchokera kwa Atate, komatu mawu awa ndi amene adayankhulidwa kwa Aisraeli nthawi imene anali mu ukapolo, kuti inde adandichimwira, inde pakali pano akuzunzika, koma ine ndidasankha, ine ndimakondwera nawo ndipo ndikuwachirikiza. Ndi mawu amene akumveka kwa inu ndi ine. Mulungu noyera Ambuye Yesu akunena kuti, chauta akunena kuti, adatisankha, amatichirikiza, amakondwera nafe. Chisankho chikhale ndi ife. Kodi tipitiriza kukhalabe mu uchimo, kapena tichokamo nkumatsatira Yesu Khristu amene akutibweretsera chipulumutso, amene akusauka, amene akuzunzika chifukwa cha inu ndi ine? Yakwana nthawi yoti tipange lifestyle audit, tione kuti moyo wathu kugwirizana bwanji ndi maphunzitso a mpingo, ndi maphunzitso achauta, ndi maphunzitso a umunthu. Pamene Ambuye Yesu akutiperekera chipulumutso, pamene Ambuye Yesu akutikodola kuti tibwere kwa Iye, pamene Ambuye Yesu akuvutika nafe, ife tidzifunse kuti tavutika bwanji kuti tisiye machimo athu, tasankha chisankho chotani kuti tiyende naye. Mawu athu a Uthenga Wabwino afuna atithandize kuti tisiye zoyipa, afuna atithandize kuti tilandire madalitso, afuna atithandize kuti timvetse kuti choona timachitaya bwanji. N'chifukwa chake tikumva nkhani ya Yudasi, tikumva nkhani ya Marita, komanso tikumva nkhani ya anthu ena amene akubwera kuti adzangoona kuti Lazaro adauka kwa akufa. Ndimafuna kuti posinkhasinkha za mawu awa tapatse mutu onena kuti kunyazitsa zinthu zoyera, kusalemekeza zinthu zoyera. Tikamakamba nkhani ya Yudasi, ambiri timaganiza kuti tchimo lalikulu la Yudasi ndi kuagulitsa Ambuye Yesu. Inde titha kutero. Koma ine malingana ndi mawu a tsiku la lero ndimanena kuti tchimo lalikulu la Yudasi ndi kunyazitsa zinthu zoyera, kusalemekeza zinthu zoyera. Familiarity brings contempt, amatero Angerezi. Taonani, pamene Yesu walowa mnyumba ya Marita, Mariya ndi Lazaro, kale-kaleni Mariya makamaka akuyamba kujijirika kuntumikira Ambuye. Sipokhapo akutenga mafuta amtengo wapatali, anarido, nard, very expensive oil, akudzoza mapazi a Ambuye Yesu, akupukuta ndi tsitsi lake, kusonyeza kuti wamulandira ndi mtima wonse, ndi chake china chilichonse chimene ali nacho. Timanena kuti zinthu zonse zimene tili nazo mwini wake ndi Ambuye, adatipatsa ndi Ambuye, zimayenera zibwerere kwa Ambuye. Mariya akutenga china chilichonse chimene amayikirapo mtima wake kuti achibwenzere kwa Mulungu. Sitingakhale ndi chinthu chosadzera mwa Mulungu. Inu, ine, ife timaonongera chuma chathu pa chiyani? Timaonongera chuma chathu pa ziti? Kodi timabwenzera anzathu? Timabwenzera Mulungu kudzera mwa anzathu? Timabwenzera Mulungu kudzera mu mpingo wake? Kunyazitsa zinthu zoyera ndi tchimo lalikulu limene limabereka machimo ena onse malingana ndi mawu a lero.
Pamene Mariya akujijirika kudzodza kupereka kuti mwa Ambuye Yesu akuonamo Mulungu, Yudasi mwa Ambuye Yesu akungoonamo munthu amene amacheza naye, akungoonamo munthu amene amadya naye, akungoonamo munthu amene amakhala naye, akungoonamo munthu amene akumwika pa level imodzi. Choncho zazikulu zimene Mariya amachitira Ambuye Yesu, Yudasi anaona kuti akuziononga. Mukuonongeranji mafutawa? Tikadagulitsa kuti ndalama zake tikapatse amphawi. Nde onenera Bible akunena kuti adatero chifukwa choti anali mbala. Kukonda ndalama ndi gwero lina. Ndalama ndi yabwino, timvetsetsane. Mpingo kuti uyende, tosefe kuti moyo yende, we need money. Koma kukonda ndalama at the expense of justice, at the expense of others, at the expense of the church, ndimene mabweretsa mavuto. Tibwerere ku nkhani ya Yudasi. Akumuona Ambuye munthu chabe, sakuonamo Mulungu ayi. Mwachidule akunyazitsa ulemerero umulungu umene uli mwa Yesu Khristu. Inu ine ife ngati kuli tchimo limene likutipweteka, ndi limene lolo lonyazitsa zinthu zoyera. Ndikangati anthu timalowa m'nyumba ya Mulungu koma ndikulephera kupereka ulemu oyenera m'nyumba ya Mulungu. Tili ndi nyimbo zambiri zimene zimatithandiza kuti timvetse za ulemerero wa nyumba ya chauta. Nyumba muno ndi mwa Mulungu, mokumbutsa ku paradiso. Linganyase chalichi ndi nyumba ya Mulungu, lingachepe chalichi ndi nyumba ya Mulungu, lingagule chalichi ndi nyumba ya Mulungu. Timapereka ulemu otani? Masakramenti amene timalandira, mmakhala ndithu Mulungu wa moyo, Mulungu wathunthu, timalandira motani? Timakonzekera kapena timangotenga kuti ndi zinthu zimene tidazolowera kulandira, zinthu zodalitsa zimene timakhala nazo pakati pathu, kandi madzi oyera, makolona amene timavala, nsapato ngati timadalitsa, zovala zonse zimene timadalitsa, timazisamaladi kuti ndi zinthu zodalitsa. Ndimachita chidwi ndi mmene anthu timasamalira zinthu zina. Timasamala mafoni, kuapukuta bwinobwino, makompyuta, magalimoto kuatsuka bwinobwino, ngakhale timabuku taku banki tija timatisamala bwinobwino, kuyika malo abwino, kabuku ka health passport kaja timatika pabwino, ena amakutira ndi chipepala cha shuga chija. Koma mukaona kuti zinthu za Mulungu, Baibulo ndi kolona ndi zina zotero, mmene zimathera, munthu tuwachena koma atanyamula Baibulo sanza zokhazokha, kunyazitsa zinthu zoyera, kunyazitsa zinthu zimene zimatipatsa mtendere. Zitsanzo titha kupereka zambirimbiri mmene sitimalemekezera malo oyera, kumatukwana, kumayimba nyimbo zachipongwe pa malo oyera. Ambuye atithandize lero kuti ngati tikufuna chiyero, ngati tikufuna mtima oyeretsedwa ukhazikike mwa ife, tiyambe ndi kumalemekeza zinthu zoyera. Ndikangati tatukwana, tanyoza atumiki a Mulungu, ndi anthu inde amalephera, koma tikumbukire kuti pamene akugwira ntchito yawo akuyimirira Mulungu amene. Muzichita chilichonse chimene akuuzeni, koma musatsanzire zitsanzo zawo. Ndikangati tanyazitsa ulemerero wa Ambuye Yesu mwa atumiki ake. Mose atafika pa chitsamba choyaka moto, pa holy ground, anamuwuza kuti vula sapato zako chifukwa malo amene wayimawo ndi oyera. Exodo 3 ndime ya 14. Inu ndine ngati kuli tchimo limene likutipweteka, ndiye kunyazitsa zinthu zoyera. Mtumiki amene ndi osankhidwa wa Mulungu, amene amanchirikiza, amene amanteteza, amene amakondwera naye, amene akutigulira chipulumutso, akutipempha kuti tipereke china chilichonse chifukwa cha iye, chifukwa cha mpingo wake, chifukwa cha anzathu. Funso likhalenena kuti ndikusiya chani lero chimene chisonyeze kuti ndikumpatsa Ambuye atenge mtima wanga wovundawu andipatse mtima watsopano, mtima olemekeza zinthu zoyera, mtima olemekeza anzanga, mtima olemekeza mpingo wake. Tayamba Mulungu woyera, tipange zisankho zoyenerera. Tiyeretse mitima yathu, titsanyule machitidwe yathu, tivale malaya atsopano, kuti Pasaka imene ikubwera itipatse madalitso onse amene amabwera chifukwa cha kulemekeza zinthu zoyera. Potsirizira tamva kuti anthu ambirimbiri adabweranso ku Betaniya kuja, osati kuti akangoona Yesu, kuti akaone Lazaro amene adaukitsidwa kwa akufa. Tilipo anthu ambiri mwina timapita ku chechi osati pa zifukwa zoti tikapemphere, koma tikangoona, tamva kuti kwabwera mlaliki wabwino, tamva kuti kuli kwaya yabwino, tamva kuti kuli zobeba lero, kuli fundraising, tamva kuti kuli zakuti. Ku chechi si malo ongopita kukaona zinthu, ndi malo ndi chipatala cha anthu amene akudwala muzimu kuti achire.
ndikangati tapita ku chechi pa zifukwa zolakwika osati ukapemphera koma kukangoona kukangotaya nthawi kukangochita nawo zimene zikuchitika. Potsirizira tamva kuti Lazaro amafuna amuphe chifukwa choti Yesu adamuukitsa kwa akufa. Be ready in life to suffer chifukwa cha zabwino zimene Mulungu adayika mwa inu. Lazaro akanaphedwa kupanda Ambuye Yesu, koma Ambuye Yesu anamteteza, anamchirikiza chifukwa choti amamukonda. Anthu ena adzadana nafe, anthu ena amadana nafe, anthu ena ali kudana nafe osati chifukwa choti ife tachita choyipa china chilichonse, koma kuti mwa ife Mulungu adayikamo zabwino. Mwa ife monga mwa Lazaro muja Mulungu adayikamo moyo. Pitirizani kuntumikira osataya mtima chifukwa iye akutiteteza, iye ali kutichirikiza. Komatu mkatikati mwa anthumo pamene ena anangopita kukaona zozizwitsa akuti ambiri adakhulupirira Yesu. Izi ndi zimene Mulungu amachita kuti pamene tayenda ngati chigulugulu pamapeto pa zonse ndipange chisankho ngati munthu. Titha kupita ku chechi ngati gulu, titha mayimba kwaya ngati gulu, titha kulowa nsembe ngati gulu, koma mkatikati mwa ndime ndipange chisankho chontsata Ambuye. Apita ambiri kukaona Lazaro uka kwa akufa, kukaona Yesu wochita zozizwitsayo, komano ena mkati mwa ndime akugalukira, ena mkati mwa ndime akutembenuka mtima. Ambuye tithandizeni Mulungu noyera kuti tibwerere kwa inu, tilemekeze zinthu zoyera, tisataye mtima pamene zinthu zalowa pansi zikuyenda, chifukwa inu mukutichirikiza, inu mukukhala nafe. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana. Tipitirize kudziyeretsa kuti tilandire madalitso a Pasaka. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.